Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün martnıñ ekisi, cuma künü. Küzniñ Rusiyeniñ mahsus hızmetleri tarafından tutıp esir alınğan ukrain sıñırcıları Bogdan Martsoni ve İgor Dzübak evlerine qayttı. Ukraina ise Rusiye tarafına 2017 senesi yazda Herson vilâyetinde yaqalanğan FSB sıñır hızmetiniñ arbiylerini teslim etti. Deñişüv Harkiv vilâyeti Goptovka kiriş noqtası rayonında Ukraina-Rusiye devlet sıñırınıñ bitaraf yolağında olıp keçti. Rusiye tecavuzını tutqan daa bir delildir. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Amerika Birleşken Devletleri ve Donald Trampqa Ukrainağa tanklarğa qarşı Javelin raketa komplekslerini bermek qararı içün minnetdarlığını bildirdi. Bunıñ aqqında o Facebookta yazdı. Kongressniñ qararını Poroşenko tarihiy qarar dep adladı ve birlikte Rusiye tecavuzcını toqtatmağa ve dünyanı onıñ ululıq hastalığından qorumağa mümkün olğanı aqqındaki eminligini bildirdi. Amerika Birleşken Devletleriniñ Devlet departamenti Ukrainağa tanklarğa qarşı raketa ve raketa tertibatlarınıñ planlaştırılğan teslimatını alğışlağanı aqqında Amerikanıñ Mudafaa nazirliginiñ arbiy işbirlik boyunca idaresi bildire. Vesiqağa köre, Ukraina ükümeti 210 raketa ve 37 fırlatıcı tertibatını soradı. Arbiy tehnikanıñ berilmesi ögretüv, tehnikiy yardım, naqil etüv ve logistikanıñ diger saalarını közde tuta. Umumiy miqdarı 47 million dollarnı teşkil ete. Teklif etilgen satuv regiondaki arbiy balansqa tesir etmez, dep yazıla beyanatta. Teklif etilgen satış Ukraina telükesizligini arttırıp, Birleşken Devletlerniñ tışqı siyasetine yardım etecek. Javelin sisteması Ukrainağa milliy mudafaası maqsadı ile öz suvereniteti ve topraq bütünliginiñ qorulması içün uzun müddetli imaye istiqbalini qurmağa yardım eter. Javelin inglizceden Cerit tanklarğa qarşı taşılıp olğan raketa kompleksi, attın, unuttın printsipi üzerinde çalışqan üçünci nesilniñ ilk seriya kompleksidir. Operator raketanıñ nişanğa taba uçqanı vaqtında onı ozğarmağa ya da uçuşını tüzetmege mecbur degil. Javelin zırhlı tehnika, yerde olğan pekitüvler, vertolöt ve basıq yükseklikte ve yavaş sürat ile uçqan pilotsızlarğa ura. Uruvnıñ azamiy uzaqlığı 4750 metrni teşkil ete. Amerika Birleşken Devletleriniñ ordusı onı İraqta arbiy areketler vaqtında qullanğan edi. Javelin sistemaları Estoniya ve Litvaniya silâlanuvında da bar. Oktâbrniñ üçünde Sumı vilâyetinde Rusiye ile devlet sıñırınıñ qısmını nezaret etken eki ukrain zabiti ğayıp olğan edi. Devlet sıñır hızmetinde bildirilgeni kibi, olarnı Rusiye mahsus hızmetleri tutıp alğan edi. Devriyeniñ marşrutı boyunca ukrain territoriyasında mucadele izleri tapılğan edi. Birazdan Rusiye Federal telükesizlik hızmeti ukrain sıñırcılarınıñ esir alınması aqqında bildirdi. Olar sıñırdan qanunsız keçüvde qabaatlanğan edi. FSB hadimleri Vladimir Kuznetsov ve Oskar Kulubnı ise iyünniñ otuzına keçer gecesi Herson bölüginiñ sıñır bekçileri yaqalağan edi. Taqiqat olarnıñ Ukrainanıñ sıñırlarını deñiştirmek maqsadı ile Rusiye Federatsiyası menfaatında olğan vazifelerni yerine ketirgenlerini belgiledi. Cemaat faaliyetinen oğraşmaq yasağı ile eki yıllıq şartlı apis cezası. İşğal etilgen Qırımnıñ Kreml nezareti altında çalışqan Kefe şeer mahkemesi qırımtatar faali Suleyman Kadırovğa üküm çıqardı. O, Facebookta Qırım Ukrainadır, er vaqıt edi ve olacaq yazğan izaatı içün Rusiye topraq bütünliginiñ bozuluvına açıq çağıruvlarında qabaatlı olaraq tanılğan. Mahkemeci Anastasiya Şapoval qayd etkeni kibi, Qırım Rusiyeniñ qısmı ola, Rusiye ise öz bütünligini qorumaq kerektir. Kadırov istinaf arizasını bermek niyetindedir. Это ожидаемый приговор был. Beklenilgen üküm. Rusiye Federatsiyası, Rusiye adliyesi er vaqıt Rusiye mahsus hızmetlerine tabi edi ve bu, olarnıñ şablonları boyunca er keske cinayet davalarını açqasını tasdıqlay. Bütün bizim siyasiy mabüslerimizge ait. Biz Rusiyeniñ bütün qıyış mahkeme basamaqlarını keçip, İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine şikâyet arizasını berecekmiz. 2016 senesi oktâbr ayında Rusiye quvetçileri qırımtatar faali Suleyman Kadırovnıñ evine tintüv ile keldi, noutbuk ve telefonı musadere etildi. O, separatizmde şeklene edi. Videofilmçiginiñ paylaşması ve altında Ukraina topraq bütünligine destek sözlerini yazğanı içün oña qarşı cinayet davası açıldı. Bıltır Maliye nezareti boyunca Rusiye hızmeti Kadırovnı ekstremist ve terrorcılar cedveline kirsetti. Donbassta arbiy areketler zonasında gece tınç keçti. Kün devamında Rusiye işğalci bölükleri tarafından açılğan atış qayd etilmegen. Bunı UATV telekanalına ATO ştabınıñ spikeri Vasıl Labay bildire. Tünevin soñki atış aqşam on birde bitti. O vaqıttan berli sıñırlav yolağında sulh rejim saqlanıla. Aynı vaqıtta, nisbiy tınçlıqqa baqmadan, ukrain arbiy hızmetçileri duşmannı taqip ete ve onıñ tariklerine qarşılıq köstermege azır. Sakinlikni ukrain arbiyleri yerli sakinlerniñ menfaatına qullana. Arbiy tehnika yardımı ile Marinka ve Krasnogorivka arasındaki yolnı qardan temizlediler. Bu şeerler müddetli yolağında yerleşken. Endi yerli sakinler maniasız işke, balalar ise mektepke barıp çıqa bilecek. Qar yağuvları sebebinden Ukrainanıñ beş vilâyetinde 33 meskün yer elektriksiz qala. Kropivnıtskiy ve Mıkolayiv kirişleri yük maşinaları içün sıñırlanğan. Aynı vaqıtta ava limanları adiy rejimde çalışa. Fevqulâde vaziyetler boyunca Devlet sıñır hızmeti bildirgeni kibi, yarın fevral tsiklonıñ avuşması sebebinden Ukraina territoriyasında qar yağuvları ve boranlarnıñ olması beklenile. Bazı yerlerde sılaq qarnıñ yağması, buzlavuq ve küçlü yelniñ olması mümkün. Qurtarıcılar ava şaraitleri sebebinden yollarda naqliyat areketiniñ zorlaşması mümkün olğanı aqqında tenbiyeley. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında, em de bizim Facebook içtimaiy ağımızda da ve saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.